Mupi thu thawi pehpar aw in tuiṭum ah mupi nun ihsin kan zir theimi thil panga a tawi zawng tein kan zoh khawm ding ih, Isaiah bung 40 cang 31 kan zoh a si len, sikhalsehla Bawipa a rinsantu cu an tha a tlung sal ding. Muvanlai vekin thlaphar in an zam ding. An tlan khalle an tha a bang lo ding. An feh rero khalle thachem in an sawn dah lo ding, tiah Pathian rinsan a si le version dang kan zoh si le Pathian hngah ih a man hlat zia, a man khun zia le beiseinak a si lo len rinsannak hnget tak nei in, Bawipa a cangvai ding, Bawipa in bawm ding, Bawipa thaw in kan hlawhtling ding ti ih Pathian ah zumnak fek nei ih Bawipa ih kutcak rinsan ih a hngaktu cu muvanlai vekin cak zetin thlaphar in an zam ding ih an tlan khalle an tha a bang lo ding, an feh rero khalle an tha a cem lo ding, tiah Baibal in in sim. Ih thil dang cu kan ret ṭha ding ih muvanlai timi thawi pehpar aw in kan zoh peh ding. Muvanlai hi vate dang hmuahhmuah hnakin danglamnak tampi an nei ih, cumi ih sim le rel ding tampi lakin panga te lawng ka run rel ding. A pakhatnak ah muvanlai cu anmah ih muvanlaipi thaw lawngin an pawlkom aw, a si lo len anmah te lawngin an zam. Cumi ihsin kan zir theimi cu na nunnak ah vision tumtahnak a si lo len Pathian ih suahkeh talent ih tuah theinak thil pakhatkhat a lo pekmi na phur zawng, na tuah zawng, na ti zawng, cumi lo phurpitu le lo tuipitu thaw lawngin pawlkom aw. Thil pakhatkhat na tuah ding le na tumtah, na saduhthah mi hnenin na sim tinten, na ti thei cuang lo ding, um men aw ti ih thazaang lo pe dah lo, na tisualnak le na palhnak lawnglawng sim rel ringring le na ṭhatnak a hmuh ih hmu thei lo, na ti theinak a hmuh ih hmu thei lo thawn pawlkom awk ding hrial aw. Muvanlai cu vate dang thawn an pawlkom aw lo. Anmah tein an zam a si lo len anmah ih muvanlaipi thaw lawngin an pawlkom aw. Cuvekin na saduhthah, na vision, na phur zawng vek phur ve thawn nan pawlkom aw si len pakhat le pakhat nan sem a ra ton ding ih cuih hmunah ṭhansohnak hlawhtlinnak nan hmu ding. A pahnihnak ah muvanlai pawl hi vision hmuhnak mit an nei ṭha ih culen thil pakhatkhat ngah an tumtah tikah an focus ih cumi ta rori cu an thlurh. Ih nunzalam tluan ah thil hmuahhmuah hi kan thiam thluh cawk lo. Cule Pathian hin kan suahkeh ihsin thiam thei zawng deuh tla hi in pe ih cuti vekin thil hmuahhmuah thiam thluh kan tum a si len thiammi fumfe nei lo ih um awlte. Kannih Laimi tla hi cu mipa ta pohpoh cun guitar tum thiam kan ti ih, mipa ta pohpoh cun bawhlung sit thei ding tla hi kan ti ih, cutiin bawhlung khal cu sit ve thei, nan thiam taktak lo. Thiam lo ti ding le sit thei ṭuaṭa. Guitar khal A key, D key, C key hrawng tum ve thei. Von ti taktak ding le thiam taktak cuang lo. A lak le lawh ah a tang tampi kan um. Curuangah mupi nun ihsin anih cun thil pakhatkhat vate maw kaih a tum tikah thil dang hmuahhmuah a tan thluh, cumi rori cu a bat, a focus. Cu rori cu ding takin a zon. Cuvekin na nunzalam tluan ah na thiam lomi thil pawl le na ti zawng lem lomi cu ka thiam lo ti ngam aw. Sumpai na neh cun cu pawl kha na lei thei. Asinain na tui zawng le na timi vel cengah midang lan rori ih thiam dingin, midang hnak ih cuang muar dingin focus aw. Mithiam taktak khoi hmun khalah an hlei ti ka thei dah lo. Curuangah mupi nun ihsin kan hmuh theimi cu mupi cun an kaih tummi rori an focus an bat. Na tumtahmi hringnun ah ziangvek a si ti ka thei lo nain cumi ah thiam taktak dingah focus aw. A pathumnak ah mupi pawl cu saṭhing an ei lo. A thi ciami sa ti vek an ei dah lo. Cuvekin na nunnak ah voi tampi cu a liam cia ih na thuanthu sia, na mualphonak, mi ṭongkam sia an lo barhmi na dunglam thuanthu in a lo kai awk tla si men ding. Cumi pawl hmuahhmuah kha hlon thluh siang aw. A liamcia ih na ningnatnak, na riahsiatnak, na tuarnak pawl hmuahhmuah kha thlah thluh, hlon thluh awla ruahnak thar thawn, duhnak thar thawn hmailam pan aw. Pathian in na hmailam ih thluasuah a lo pek dingmi le Pathian ih a lo hruainak dingmi pawl thlir le zoh in ruahsannak thar nei in cutin ke kar aw. A palinak ah muvanlai pawl cun thlisia hran ding hi an duh. Vate dang pawl hmuahhmuah cu thlisia ruahpi a rong thlen zik tikah an bu ah an relhlo thluh nain muvanlai cu an lung a awi, an phur zet. Ziang ruangah ti si len, cuvek ih thlisia a rong hran tikah an hrangah thlisia ah anmah ih an thla an zak ṭul loin an thla an phar ih thlisia tlunah khan kha an zam ih an zuang ih cutiin thlisia tlunah khan annih cun thlisia tha hmang khan colhnak thazaang thar an la si. Hringnun khalah hin mi tampi cu harsatnak ton, buainak ton hi kan duh lo tuk. Cumi kan duh lo ruangah zianghman khal tuah ngam le ṭuan ngam loin kan um. Minung kan ṭhanso bik caan hi khuitawk caan ah ti si len harsatnak kan ton caan a si. Ziangvek piahtana khal, buainak khal na hmaiah rong thleng dingin cohlang aw. Harsatnak pakhatkhat, buainak pakhatkhat a rong thlenmi khi himi hi challenge a si tiin siatnak zawngin, ṭihnak zawngin zoh hlah la. Piahtana rong ummi kha a cinfelnak zawngin pahtlang aw. Na thiam lomi a si len thiam dingin a lo zirhtu a cang ding. Curuangah muvanlai pawl cun thlisia hrang ding hi an ṭih lo lawlaw, an hngakhlap, an rak beisei cia. Cuvekin Pathian hnaṭuannak zawngah maw, pumcawmnak zawngah maw, na zirnak ah maw, sinpi lonak, remcan lonak pakhatkhat a um ruangah beidong in dunglet hoi hlah. Cumi pawl pahtlang dingin ticak aw. Cumi pawl ihsin thil tampi hlawknak, pitlinnak na zo ding. Curuangah harsatnak piahtana pakhatkhat sungah hin a khuanzi, opportunity a um ringring ti kha hngilh hlah. A netabik ahcun muvanlai pawl hi a tlangpi thu in kum 40 an dam ih, asinain kum 70 tiang an dam thei ti si. Amah lawngte cu kum 40 an hong kim tikah hin cun an hmur zum zet, a hriam zet kha a tar thluh, a kun ngiaungiau thlang ih thil khal ṭhiṭha cuk thei nawn lo. An thla zamnak an hmanmi khal a rit tuk thlang ih, cuih si in an kuttin le an ketin pawl khal a phar hrephrep thluh ih an tar ih, an hmabak ah thih ding maw, asilole kum 30 dang, kum 70 tiang nungsal dingah a harsa zawngin nung dingah sungphiatchiat an tuah ding, cumi pahnih lawng a um. Cumi a harsa zawngin thlengawknak process pakhatkhat an tuah paih lo si len kum 40 ah an thi ding. Cumi kum 40 an si hnu ah kum 30 dang an nun bet duh lai a si len, muvanlai cu tlangpar ah khamhrap kah an zamso ding ih an bu umnak hmun ah thla 5 sung hrawng cutiin an hmur a tar zet kha lung ah an tat, an tat ke khami kha a thlong ding. Cuih si in an hmul an thla pawl a tar thluhmi pawl kha an hmur a hong tler a sal le vete khan kha an cuk, an cuk, an cuk ding ih an phoih thluh ding ih cumi an hngah sung hi thla 5 hrawng a rei ti a si. Cutiin cuih process cu an hngak ding ih thla 5 a rong liam hnuah cun an hmur a rong zum thar sal ih an thla, an hmul pawl a rong no sal thluh ih tha thar thaw in cutiin cak zetin kum 30 dang an dam bet ih kum 70 tiang an dam thei ti si. Hringnun ah hin Mirang tla cun no pain, no gain an ti. Tuarnak um ta loin, a man peknak um ta loin, hlawknak taktak, pitlinnak taktak, ṭhansohnak taktak hi um thei lo. Mupi pawl in nun an duh ah hin cun, a sorry, ṭhanso an duh a si ah hin cun, cumi kha an feh tlang ta tengteng a ṭul vekin kannih khal hringnun ah a liamcia ih kan ningnatnak, kan hlawhsamnak, a sorry, tufang rori ih kan tonmi harsatnak le tuarnak khal hi kan pahtlang le cumi pawl hmuahhmuah kan feh tlang ngam a ṭul a si. Ngaithlatu zate Pathian in mupi nun hmangin a thar in thazaang thar lo pe hram seh. Amen.